sambina ni sanfla dafa masababu ne wara musukroba mina ko be jimalun duma saya nara kana penenta musukroba sa kila wara sai mamuma akukomba kwal kana so kam soni sudon ka kon jimanye kwanye jimasali makono sudi ni jimasali banda kwanya la wala sula parce que koko tena anadina no fodallo ekala note ni sakere koro kila kole koni sakara summa amatahu taqbarahu ni mo sara kwale asudu tansi kana makona la koro kama sura na fasite du kolo kanke molka alu kana makono kufuni wati men ni sayabra ke kabbe jimalo nema ko nyamma kono ni ke aytre jimasal jamaro jama'a sa modi sura ulul julmi afa ko fe imamun mulo jamasal sa jodi jabama ninke imamun ko na tam su grobanye ka sabuka ala saraka bone ala kunyimadi ala ka ke jimasal ba alkam su groba sula boka lala mamun na reilo ay kumala kan kam su groba tanu ka tanu ala kunyimala ana la salila ana la saraka bola wallahi misri ta da na bari mal abani tanu lila tunameno aka inin kali ke kona sana ye suma sele ko musoni ke jondi sarati ni julu karala wiyala julu ko garanti ina bo bari maka garanti ke nyamma se aflana kwaye ya fa musoma woto kontembo lo mengbelema avo musoni ke jondi muhammad sura jamaro men kumara ko musoni ke jondi muhammad sura jamaro men kumara ko musoni ke jondi muhammad sura men kumara kedo ukam su roba kelon woni kelon nyon trape ukam magbafi ko kubara jama'atu nyon imam ye kumala membra nan na kila den no rabbi na ya na sallanna kan ni kalike ku kan ku ka jabi akullah wallahi kuntu se musun na ku sirala kwa kelen ni kuntu sa sirala kwa kelen ni imam ni bran ni kalike kwa ke jondi musonin trende la lulema akaben surondele ku kana trele ni la jamali la firo kama sura kan mendi la aluma alubara tanofe sambina ni samplani koro ayesu manduman tibila kadi aluma kafanin san kadi aluma kawali foko nyuma ke soma alubara landa laro ndeme bona sambina ni sampla sraka tibi mendo da kono la mento ko sana na kasro kilen pelaran nen kamari ala mbaba kuma la nyemme koro yeslani musuma aido arjine ko mena kasro mapelan nenka akake imamu ni akomole mari ala tanke makitini musurte kana sladama badamalu afone wolo kan kana mo saninya an kana adabaden tanu ha yorodo adabaden gunure Allah taala kilimpe sale kono idi modo ayenya na bela me akajwa kala bonkoro foko watem sirero idi modo ayenya na bela me akajwa surumala katum damsin bela daninka ayeto nyine na ala na jamarla ko e momil baraka nyini ariba ul baraka nyini na ko wanya mola alama men ko fay wole kasa anna jamanan no kuma ila man wole kasa anna jamanan no adi mo hake blala na buloro me haketaro adi mo hake blala baloro me haketaro ala kana kamil balo kama dia gwere adi bawul balula sukrobani ke bani kuma ni fola imamu gwera agwera fokatimi akimado sula kumba anye masallila kaja sakananywa afo amado ni wati sula ikoro kwa abulu koro sala kwa Allahu akbar wallahi beka yesuni mbrala makasankiro afula hiho faliye kaslanye mamso kasire ko mi falili lani duma ay sonkola tele bola dala ka kasanke mano ay sonkola nke imam kibo su trofe ako faqad ashadu hadha al-amru hatta yawm al-qiyamah akum marasriya nakila den kuma kama akasran kana mento musulla ko kadiro al furketa akumra den kana ma haka wasi kama wulluna akumra den kana ma musoni fe ko ay tale kono kan kana masale ko nyor la saraka bo sambina ni sampla ala sambi kono noni sampla ala batu akamunyama amafu nyama bari malu ibakardantira be nyanyaka billahi ye jamana me mararo ile kunkolo foto taka kase taka kitemna Allah taala ko kufu musolla kella kampone ke musolla password ka sana Allah taala ye musoli ye lumena e banna jamana musol mafrebi akabele musul mabara la diolate baraka fudi foto ni sara bralla la jamana kono
so dem soni na salbani le feneni awul kono tien ka feneni nimil ka kono ta kamre mbalse bara plan ne tra musula adi ko nyuma ke akuju fenen ka kake me ke sa uta siro atake la fani ko atake la bon fran atake la la diarabe sa nera musosuru alga musosu ko la kariya nyoma masallimatra ro breke kam musosu ka blasla ka malo kabrusula alusuriya wati kabrusula anyala la se furi belebele do toniya wallahi sumalolan nikila den narasoro safin belebele lani ala asafir kabri banku mentoni al narasoro safin belebele lanaka abara kumbere kanya be sutalal mamilna toslala alu naraye sama kabani safan ka kabo sa belebele aluka sulala izbaraika ordi di kole sanin fa sakranya sudi kwa kana sarati duma beleke nyinne ra beleke de wati mena ka sala mini kwa ya fala beleke korota wati satu mine kom pentinti ka tunu jamaro moma bortoy moma ele toy ka tunu jamaro kom pentinti okay alka musula la den ka kono ka fudi la sey ka girilula ka fudi lula ina follo ni nyamani kwanye do odam nala alo tala kam jibril kini kwai wa fodu kolonye musula ni du kolomeno na ka soro du kolo lani alala jamar le boloma alale ka du kolo ni nala ko femmen do na kono ale ko kwa e dampen de lamra ha ma ko se dampen malumina ko me dampen min lamra ko fana Allah taala blo ko musoni sentaro ko du kolo iba musosu pata pe Allah taala ko kwa fo du nya konta musoni sube okay du kolo ka musosu la bang e ko mu bom ne blani den ka kono kala feri kala bang san petre kabru kono jiri ni sira ka betese kana muso be muso tara be romino jama bela denin kay safin na moro entre musoma se pinkele ni safin na entre kaburdala bri moro musoma kani da bada bolok marama simendo a jeli samana jeli bola da flape a muso jeli samanka kami muso ni sa moro ni lani nyoma bari malu here wonye kema ala samru folo lori la temen ka soro e wori no kilo lo mena kema zuzumande ana ke tadi retro an kana muso ni sanya tanki alama men sanya ala yere an kana yere sanya tanki alama men sanya amra ina la fa anna frilu kala ya fama ala bu karani ninke sabake ka ardudi qalbi folo kale sanfa breked nawati benen kale safala saka dabo musosindo aka kunkoro takanya be alala kiladema akoya nabiy allah fataqtulani bighayri dhanbi وتقتلني بغير نفسي فأنت مأمور وأنا مأمور اتقوا الله هذا الأمر أقول برما إلى على الكرادين دي إذن سكا أرض دي مول مالين نفا ما فالي روكوكي ما دبرين فا ما موتي ما دل من كن نفا كمنا دي سكا أرض دي أقول بنينا فنينا أقول جمرني نكوي من نمسوس وتا كان على دو كبر كنا أقول نيا فينا مسامن كي جمري كوني كم فين جمري wanyana musoni njakata ka sabu kala bara jufani sali kumani ala la kila denyati ako mansawule kan feren jamari ako nyana musoni njakata ka sabu kala bara jufani badi male sriyama ako musoni kalfani kemme na dira ko kema heresro ko tela heresro ndamna le na la dira tero musula saya kofe kom ama heresila sa kema kaba kala ko tienka aye mol ko tiena aye misiri kono sune tele ke sonjana bulu bona barman ke ala la kila dem fenen kalo ko sa ban sante afena ka munfa akoya suban allah irdi anni bi aya qala wama aya qala thumma amatahu faqbarahu ala la kila dem fenen ko sama akoyile ala la sa akomra ko sa ban santiri akodiya anya musoni sudo ala la Qur'ana haya klipe kuso sago ama ko haya nyumandi ko ako ala le ko onya da bare sara ko kana sula firina fokolo fem bari agara sula firi ko kai ko mi wulu ko anya den kasen ko kalaro ka banku da tama ako ko so yituna manye muson namra den ka kuno ninke wallahi bari mal saka ko matinti ka tunu jam alka muson nala den karo fenani ka ala tra ka fo kenye kwa ye diye muso ila dia so kena rilo ko mari ala muso ila ira bibin meno na soro nan ne na le kemala hakere akumra diye diye taro ko kema konta ko madiye de kwambe kiti ninke muso tere jite kasimena kena ribulu la kaka ke kum tentu te kumala
muso ki makundiro albana kalala denkaro kapuri ko sama bari malu hera wenye kema ala ya fam bela den mala bokarani anna musukuro ye uzuze man ne konati nan wakara kefla kunsikala ani kefula la zuze man fudu damnalo ha ka wasi fudu salonna ni sayale kana kefra wal mani fudu sale kan frado kontembo kasite kefla nan ta doke sabanan ta doke ha ka wasi atani katumento okro ya bari malo ala lu no yala moy no takagule Allah ta'ala le kilenu no ya moy no takagule kira ko kan jama bayede anya fo musoma kwala yi ya fama ko le nafaka bu musuka katemmo kilena doka ko kama soro moment ma jama no amma Allah ta'ala le kalo amra ina la fe kala ya fama ala bo karani ka ban kuna kan ya ala bo karani am da la da ne ya fama kwala yi ya fama anya jasa wala rabbi sallallahu alaihi wasallam